Цхьана дийнахь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Ӏийса-пайхамар хилар дуьйцу, цхьана кешнийн хьарам уллехула тӀехволуш. Цхьана кош чуьра, оцу кошан да Ӏазапехь хилар билгалдоккхуш санна, тамашийна сингаттаме аьзнаш хезира цунна. Ша араяьккхина йолу Ӏалашо кхочуш а хилла, ша юхавирзина вогӀуш, оцу кош тӀе хӀиттина лаьтташ, карахь нуьре шаннаш а долуш, къинхетаме малайкаш дайча, ша дӀавоьдуш шена хезнарг а, ша юхавогӀуш шена дайнарг а цхьатерра ца карийча, оцу балхах тамаш бина сацавелира иза. Веза хилла волчу Деле кхайкхира Ӏийса, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «Ма тамашийна болх бу и, я Рабби!» АллахӀ Дала элира цуьнга: «ХӀай Ӏийса, оцу кошахь волу лай чӀогӀа Ӏеса вара шена. Оцу Ӏосаллица тобаза а волуш кхелхира и. Цо лелийна йолчу Ӏосаллина дуьхьал бекхам беш кошахь и Ӏазапе воьллира ша. Шеца пхьоралла долуш, цунах йисина йолчу хӀусамненера борша доьзалхо дуьнен чу ваьлча, дӀадуьйцучу къамелах и кхета а волавелча, цуьнан нанас дезаш хьуьжаре дӀавелира и. „Бисмиллахир-рахманир-рахим ала аьлла“, элира цуьнга хьехархочо. Оцу кӀанта: „Бисмиллахир-рахманир-рахим аьлла, мохь туьйхира хьуна. Лаьтта букъа тӀехь цунах висина волу доьзалхо, ша къинхетаме хиларе яхкина йолу цӀераш йохуш и шега кхайкхича, лаьтта кийрахь долчу кошан Ӏаьршан лахьти чохь, цӀарца вагош волчу цуьнан дена кхидӀа Ӏазап дан эххийтира-кх шена. Къинош гечдина, цунна къинтӀера велира ша аьлла, Дала вахью дира Ӏийса-пайхамаре, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Ма къинхетаме ву АллахӀ, ма хьекъале масал ду хӀара. ХӀокху дийцаро вайна хоуьйту, дас шен доьзалхочун хьехна долу гӀиллакх, Ӏамийна долу сийлахь Къуръан, яьккхина йолу Делан цӀе кошахь вайн нур хила хӀуттур йолуш хилар. Веза хилла волчу АллахӀ Дала Ша хьехор марздойла вайна.